Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah Ing, ikhlasin aja. Iya Ing, jodoh agak kemana ini dasaran? Siapa tahu kagak jadi sama Ika, malah jadi sama anaknya nanti. Buset, lu yang bener lah Wer. Iya kalau anaknya cewek, kalau laki gimana? Yalah, udah son pada istirahat lu. Berisik banget lu. Ya udah, makanya lu jangan sedih Ing. Asal lu tahu Ing, gue juga sebenarnya suka sama Ika. Tapi setelah gue tahu lu juga suka, gue ngalah Ing. Nah, terus apa bedanya lu suka sama Ika tapi bos kobra yang dapet? Nah bener itu Ing, ingat konsep jodoh Ing. Sekencang-kencangnya lu kebawa arus kali CBL, kalau ujung-ujungnya lu nyangkut di alang-alang, susah Ing diakalin. So tau banget lu bibir. Buset, dia main pergi aja, dasar gigi dua. Sini Pok, saya bantuin. Enggak, Meng, enggak usah. Gue bisa sendiri kok. Iya Pok, mumpung saya kagak ada kerjaan ini. Ya udah, lu ngerjain siapa ke sana? Iyalah, udah Pok. Lu ngapa sih, Meng? Udah sana kemana kek? Udah Pok. Astaga, jangan sampai gue bilangin Toing nih ya. Iya ampun. Kayak ada suara orang nangis deh. Cak, gue mohon Cak, jangan ngomong sama orang tua gue soal kejadian ini, please. Ngaco lu ya. Nanti kalau lu hamil gimana? Ya kan kita nggak tahu kalau gue bakalan hamil apa enggak. Terus kalau nggak hamil, lu ikhlasin aja gitu keperawanan lu buat Om Kobra. Ya kalau emang itu jalan yang terbaik buat gue terima Cak, asalkan orang tua gue nggak tahu. Alah, ngaco lu. Udah intinya Om Kobra udah mau tanggung jawab atas apa yang udah dilakuin ke lu. Tapi gue nggak mau nikah sama Om Kobra Cak. Lo ngerti gak sih perasaan gue? Gue udah terlanjur suka sama Bang Toing. Terus kalau lu suka, lu bisa merubah takdir gitu. Mana ada laki-laki yang mau sama cewek yang udah gak perawan. Gue yakin Bang Toing juga udah kecewa sama lu. Gue nyesel Cak, gue nyesel. Kasian ya Ika. Andai wanita bisa dihargai bukan karena masih perawan atau enggaknya, mungkin Bang Toing masih mau nerima Ika dengan kondisi saat ini. Tapi kasihan abang gue juga dong. Soalnya dia udah terang-terangan mengakui semua kesalahan dan berani bertanggung jawab. Tuh, pusing ah. Nya gue lagi ngapain ya di rumah? Kira-kira dia kangen kagak ya sama gua? Kangen lah Mang. Orang tua mana sih yang kagak kangen ditinggal anaknya? Saya aja masih kangen sama anak saya, walaupun orangnya udah kagak ada. Ya, salah curhat gua. Lu kagak kangen sama baba lu? Kangen lah, apalagi gua baru nemuin baba gua, Wer. Iya juga sih. Tapi kira-kira nya gua lagi ngapain ya di rumah? Gua rasa lagi merenung ini dia, sendirian di rumah, kangen sama gua. Iya Bang Kadut, terima kasih udah bergabung. Cing Saada, lagi ngapain Cing? Sini Cing kongko. Ya Allah, terima kasih Mbok Kesi giftnya. Semoga berkah Pok. Ayo guys, tap-tap layar sampai pecah. Kalau like-nya sampai 1 juta, saya nyanyi nih. Ayo tap-tap layar guys. Ya, kalau aja aku kagak ajak Ika liburan, pasti kagak bakal begini jadinya. Mampus deh nih gua dimaki-maki sama orang tuanya Ika. Udah, nggak usah sedih Bang. Abang gue baik kok orangnya. Dia nggak bakal lari dari tanggung jawab. Gue yakin Ika bakal bahagia sama abang gue. Iya Bel, tapi gue ngerasa bersalah Bel sama Ika. Gara-gara gue ngajak dia liburan, jadi hilang dah keperawanannya dia. Nggak ada yang disalahin Bang, semua udah terjadi. Kita doain aja supaya Ika sama abang gue bisa nerima satu sama lain. Iya juga sih. Yaudah, ayo siap-siap kita balik. Ya udah, gue siapin barang-barang gue dulu dah.